Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Nrao gbangma brouh election ba vote le juh ha ni no su ye tong ou, je vote suhnai somoi souhphai boi no nrao election ripai ye tong khna ba vote supai ye tong khna. Himba arpho nrao ni yak wo, nrao ni thing yo election ID card kroi ba voter ID card kroi khe ong ye tongnai rao nrao gbangma tongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video ni dei khe nrao joto no keha siri ni mchu phi ou. Nrao ni thing yo se abo dei khe ye tini last ye pho nrao ni thing yo election ID card kroi ong ye tong ou, vote le supai tong ou, nrao ni electoral roll wo le ba voter list wo le nrao ni mmung tong ou, akhe being bla vote pho no suma tong ou, arpho nrao ni yak wo khe election ID card ba voter ID card kroi khe mai ya kho khe ong ye tong mi ha sing khe, nrao tini bo video no paisouh ri ye naimai nai, abo ha sing khe nrao baoh panda wo samung chuhmo mai nai khe. Phai di taoh chung salai nai ra na abo ni process rao le tma. Hing khe nrao kau kau wo election pho being bla ri tong ou, nrao ni thing yo voter list wo mmung pho no kapai ha, electoral roll wo nrao ni mmung pho no kapai ha, arpho no nrao ni thing yo election ID card nrao ni yak wo souhphai ya kho ba mai ya kho khe ong ye tong mi ha sing khe, nrao uana ni nang ya. Nrao ang bai personal wo krungmai nai. Nrao je tola wo contact number nai ye nuh ye tongmo, last wo 792 ongnaima. Bo number wo nrao krung ye WhatsApp dei khe personal krungphai ye ang bai salai mai ou. Khe nrao ni card print khe nai ni baoh panda wo ang abo ni samung no jai khe ye rimaimo ni lama tong ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao ni card tini last ye pho nrao mai ya kho ong ye tong ha sing khe, nrao ni yak wo souhphai ya kho ong ye tong mi ha sing khe, nrao daiphroih phuh do ye nrao ang bai krunglai mai ou. Akhe WhatsApp dei khe ye je nangmo documents rao tma tma rao, brekhe khe nai tma khe nai, abo deima rao tre nang mi ha sing khe, ang nrao no paha details sapai ye khnari nai, WhatsApp dei personal dei khe ong ya khe bo nrao call khe pho no sungmai ou. Khe abo se thaoh ya. Tre mungha khe, nrao ni voter card kma dei khe ong ye tongmo rao ong ha sing khe, nrao ni voter card mmung pho no kapai ha, skang wo le nini election, electoral roll wo mmung pho khuisa pai ha, nini voter ID card pho no tong ou, himba arpho taoh wo present wo khe nini yak wo election ID card ba voter ID card kroi khe ong ye thanng ha, nini thing yo kma de thanng ha ba je mas wo de krai thanng ha, abo dei khe ongmo ni baoh panda wo khe ye. Abo dei khe ong ye tong mi ha sing khe, abo ni baoh panda wo pho uana ni nang ya, nrao ang bai krungmai ou personal wo. Khe paha joto suh ni solution mai nai ni baoh panda wo nrao daiphroih do ye, tola ni last wo aini je number nai ye nuh tongmo last 792, aro wo krungphai di, ong ya khe personal nrao WhatsApp dei khe text khe phai di. Khe bo dei khe ye nrao krungphai ye, nrao ni khaukchi ye tongmo, tini yo nrao ni voter card tongphi pho kroi khe ye kma ye tongmo, krai ye thanngnai rao pho no nrao jai khe ye rutuhkhouh ye boro ang bai krunglai ye laphi mai nai. Akhe tre nrao ni vote pho su ou, akhe vote sumo nrao ni slip, nrao ni je ID card number ong ha, voter ID card number mungha le nrao ni thing tong ou, arpho card khebu mai ya khe ong ye tong mi ha sing khe, abo ni baoh panda wo pho no nrao krung ye ang bai buju khe mai nai. Khe abo ni baoh panda wo boro samchumo khe bo se election ID card, nrao election su se ma tong hing khe tma ni election ID card ba nangphi sni hing ye boro choung ye tongmai ou, khe abo ni baoh panda wo taohsa nrao no srai khe siri ni mchu phi ou. Nrao election nrao ni EPIC number ba voter list wo mmung tong ha sing khe nrao ni thing slip kaha ri yagmo pho no nrao election le su tongmai khna, vote pho no nrao rimai khna, himba arpho nrao ni khaukchimo khe bo se, nrao ni yak wo election ID card ba voter ID card kroi ong ye tong mi ha sing khe, tre tre samung wo nrao thephai yag nai, khaukchima ongmai ou, tre tre document snam nai, nouh ni baoh panda wo de, saoh ni bsa mtui ni baoh panda wo de, abo dei khe ye tre tre document snam nai ni baoh panda wo, nrao baoh panda wo khaukchimai ou. Khe abo ni baoh panda wo nung electoral roll wo se nini mmung tong ye tong mi ha sing khe ba, nini thing yo election ID card ba voter ID card pho tong ni nangkhaoh ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao mai mchu ye tong mi ha sing khe nrao ni card no daiphroih phuh ha print khe ri ye lamchu ye tong mi ha sing khe, nrao ang bai krungmai ou personal wo. Nrao ni je ID card ta abo nougkha sal 7 ni bsing yo no nrao ni yak wo souhphai nai. Khe bo asuh no tini ni information, nrao bo video no chá yag mi ha sing khe video no share khe di, tre bo dei khe khaukchi ye tongnai rao pho video nuhsao ye simai thou. Khe abo ni baoh panda wo bo asuh sa ye no tini ni video pai ri nai ha, nrao bo uchih malai phi nai tre buskang video, bodei bodei video kta wo. Video raisa monching kathaoh yanjora nai tongmo ni baoh panda wo khakchang.